Memang toho do nihatahonna i 2 juta nai nama. Oh, gabe jala horas berarti toho do. Jadi asa songon na adong silangkorina, pasahat ma songon parsitari parraturatan ni parhata i. I do da, Bang. Gabe ma raja nami. Jadi antong molo songon i da, Bang, boru, na manunggu singgir nama hami antong tu hamu. Oh, raja nami. Boru, roha nami ba tangkas do i. Antong ni hepeng si 2 juta songon batu ni sinamot na parjolo pinasahatmuna. Oh, raja nami. Alai dok rohangku da tung dohot dope i masna. Ndang dohot dope horbona ka. Mauliate ma raja nami, ala tangkas diboto hami raja nami. Hamuna hulahula nami na burju marboru. Jadi na mangelek-elek do hami raja nami. Molo tung so sadia pe sinamot na tapasahat nami raja nami. Si 20 juta 200. Disi ma lombuna, disi ma horbona, disi ma emasna. Nang disi ma dohot pingpingna, boti ma raja nami. Gabe jala horas. Molo hami, nunga hujalo hami pangelekonmuna i. Alai tangkas dison do tulang nami. Bola langit na jambar ni tulang da. Boha angka tulang, jaloonmu do di hamu? Gabe laos songon dia jaloonta do i do tong nuaeng. Naung i ma i. Gabe tulang, burju do tong tulang nami. Jadi mauliate ma boru. Nunga tangkas be. Jadi songon na tinggal di pangkataionta songon sinamot na pinasahat ni roha langsung ma pasahat. Oh, betul, ya. Alo ma pinggan i, hira damang ma, molo lobi unang pola paboa, molo hurang paboa, i do. 2 juta. I do. Jadi antar da tukut dope au, nok bro. Baik, ka panggurung. Pintor boto hamu. Gomos. Oh, olo raja nami. Jadi di angka panandaion, terutama tu suhi ni ampang na opat. Didok rohangku langsung ma talanjuthon ate. Oh, olo raja nami, na uli. Sahat hamu ma tu sijalo pamarai. Agak lumayan do. Artina 2 juta berarti 1 juta 900. Oh, olo raja nami. Jadi pasahat hamu ma muse tu sijalo simandokkon. Jadi pasahat hamu ma muse tu sijalo pariban. Pariban. Jadi pasahat hamu ma muse tu tulang nami Purba Sabab. Pasahat hamu ma tu dua sada tu pa. Jadi boti ma raja nami, pangumpulon ma rasa hami. Ido, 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 hai, baen hamu ma 10, 10. 10. Jadi nangkin rap muse sijalo pe pariban kan? Olo. Adong sahalak bapak rei. Olo. Alai godang do paribanna. Pasahat hamu ma paribanna na ro dison, piga halak hamu? Piga? Boru, boru. Baen hamu ma tong 10. Baen 10. Hurang? Ah, baen hamu ma 20. Agak torop do nasida. Dibereng hamu nangkin. 10. Bere, ibebere piga? Bere, ibebere. Lima, lima baen hamu. Lima. Piga, 10 inna baen hamu, 10. Ah. Molo ijalo 10 berarti nga adong 15 hamu. Unang ijalo 10 hape lima halak. Oh, 10.